Ini berarti bagaimana sih? Lah bagaimana emang begini hijau? Ya saya juga tahu Pak Hansip hijau ini kan saya diomelin suruh baca nggak bisa. Ya kan lu nggak sekolah. Lah iya Pak Hansip Ya kan? Bacain dong. Lu serahin si Kuro. Iya. Si Kuro nggak ngerti. Untung ada gua. Lah iya bacain. Kagak tahu. Lah apa itu ada tulisannya? Barangkali surat pacaran kali ini. Ini pacaran. Tar. Ini. Kepada yang terhormat, kepada Bapak Lurah Sanan Saputra di Wah, bukan dah, bukan dah, bukan dah, bukan dah. Bukan dah, bukan dah. Lah masa? Lurah di sayur. Lah ini Pak RT nih. Nah, ini baru parah dah. Ini Pak RT. Saya lagi pada berantem bertiga. Pak Amir mesen sayuran. Sayurannya semuanya yang di sini, dicatat sini supaya ada. Kurang nggak bisa baca. Saya emang kagak. Pak Amir ada nih. Pak Amir nggak ada di rumah. Jadi bon ini lu kasih dia.